Bailar descalzos coa máscara posta e mantendo as distancias de seguridade. Así é a nova normalidade das escolas de danza. Moitas academias de baile seguen aínda coas portas pechadas tras a crise do coronavirus e outras moitas recuperan a súa actividade pouco a pouco. Un exemplo é Fita Novas. Aquí ha sido muy complicado. Además, en esta escuela no se adaptó muy bien a los medios, los alumnos tampoco estaban muy por la labor, ha sido una etapa muy difícil, así que también por seguridad, sobre todo, hemos decidido posponer las actividades, como muchos otros, a septiembre. Todo el mundo se paró cuando las escuelas ya estábamos prácticamente en la recta final para tener todo listo para el festival, ya quedaba menos de el último trimestre, y entonces ya estaba todo ahí a puntito de hacerse realidad y de repente se paró todo. Tenemos equipos de competición que este año se dejaron muchísimo esfuerzo, los equipos que yo dirijo y un montón de alumnos, y entonces es muy triste. As medidas de seguridade en escolas coma estas están xa máis que implantadas. A primeira, descalzarse antes de poñerse a bailar. Nos descalzamos al entrar para si tenemos que tocar el suelo o tenemos que sentarnos, no traer las cosas de fuera, que esto ya se limpió mientras no estábamos. E se é estraño bailar descalzo, moito máis o é facelo con máscara. Es un poco complicado porque la mascarilla es muy incómoda para bailar y te da mucho calor, pero hay que acostumbrarse, es lo que toca. Por ejemplo, en una parte del baile, pues nosotros si tenemos contacto, porque es necesario que dé un paso bonito, nos ponemos la mascarilla y luego la quitamos para pues poder hacer los demás pasos sin ella, porque si no cuesta más. E aínda que a nova normalidade parece que se achegou ás nosas vidas, en escolas coma estas ven imposible saír adiante, reducindo o aforo ata tres persoas. Esto es una escuela muy pequeñita, solo disponemos de una sala y ya nuestro aforo normal son 15. Al final nos quedábamos con tres personas y eso es imposible de rentabilizar. A pesar das estritas medidas de seguridade, ningún deles quere deixar de bailar, porque o baile afecta directamente ás nosas emocións e á nosa saúde. Iso que é agora máis que nunca é tan importante coidar.